Halo Sobat Bau Bawang, kembali lagi di channel Anime Gepeng. Pada kesempatan kali ini, Mimin akan membahas tentang identitas sebenarnya dari anak Akagami no Shanks yaitu Uta, saat awal kemunculannya, banyak yang berpendapat kalau Uta merupakan keturunan penduduk Pulau Langit atau bahkan dirinya berasal dari suku Lunarian, anggapan tersebut memang masuk akal karena Uta memiliki sepasang sayap. Seperti yang kalian ketahui, penduduk Pulau Langit entah itu berasal dari suku Shandia, suku Birka, suku Skypia atau suku-suku yang lainnya, mereka punya ciri khas unik yaitu memiliki sayap. Karena alasan itulah maka banyak yang berteori kalau Uta memiliki garis keturunan dari penduduk Pulau Langit. Saat kemunculan teaser kedua dari One Piece Movie Red, anggapan perihal Uta tersebut seketika dipatahkan oleh Oda Shensei. Sewaktu kecil ketika Uta sedang berbicara dengan Shanks, Uta diperlihatkan tidak memiliki sayap. Kondisi tersebut terasa aneh, penduduk pulau langit sejatinya sudah memiliki sayap meskipun dirinya belum beranjak dewasa. Aisha adalah salah satu contohnya. Setelah beranjak dewasa, kondisi yang dialami oleh Uta malah semakin membingungkan. Di satu momen, Uta diperlihatkan dalam keadaan tidak bersayap, namun di momen lainnya Uta malah diperlihatkan memiliki sepasang sayap. Jika dihubungkan dengan profesinya yang sebagai seorang penyanyi atau idol, sayap uta tersebut tampaknya cuma sebatas aksesoris saja yang bisa dibongkar pasang. Sebagai seorang idol, sangat wajar kalau uta harus berpenampilan yang semenarik mungkin, termasuk memakai aksesoris sayap-sayapan. Anggota dari idol grup JKT48 juga pernah memakai sayap-sayapan guna menunjang performanya. Idol grup luar negeri semisal Nogizaka46 anggotanya juga ada yang memakai sayap bongkar pasang layaknya sayap milik Uta. Berdasarkan beberapa informasi sebelumnya tadi, dapat disimpulkan kalau Uta sebenarnya bukan merupakan penduduk pulau langit serta dirinya berasal dari ras manusia normal. Bisa jadi Uta berasal dari West Blue dan sama seperti tempat asal Bapak Bang Taibnya. Dilihat dari latar tempat pertemuannya dengan Shanks yang begitu megah dan besar, Uta sepertinya berasal dari keluarga bangsawan, Shanks terpaksa meninggalkan istri dan anaknya karena bagi bangsawan menikah dengan seorang bajak laut merupakan sesuatu hal yang tabu serta sulit diterima. Oke cukup sekian penjelasan dari Mimin Gepeng. Sayonara, Matane.